Ndiyababulisa ootata, ndiyababulisa oomama, ulutsha neSunday School. Isifundo sethu sifumana kwincwadi kaExodus 20 chapter 1. UYehova wathetha ke onke la mazwi. Wathi ndinguYehova uThixo wakho owakhupha ezweni laseYiputa endlwini yobukhoboka, uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwam. Amen.